מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מגילה דף ז עמוד א'. לאמיר נעמען ניין שורות פון אויבן. אמר רב שמואל בר יהודה, האט רב שמואל געזאגט בר יהודה אזוי, שלחה להם אסתר לחכמים, די יאר נאך די גרויסע נצחון פון כלל ישראל, האט אסתר געשיקט א מעסעדזש צו די חכמים און האט געבעטן אזוי, קבעונו לדורות, איך בעט ענק, זייטס קובע דעם טאג לדורות. דאס הייסט, נעמטס דעם טאג פורים, מען זאל איינפירן א יום טוב, מען זאל נעמען מגילה און דאס איינפירן מען זאל עס ליינען יעדע יאר. און אויף דעם לאמיר אנקוקן רש"י, רש"י לייגט דא צו א ווארט און רש"י זאגט, קבעונו ליום טוב וליקריא להיות לי לשם, און מען זאל עס ליינען זאל מיר זיין עפעס א גוטן נאמען. איז משמע כאילו אז זי האט געבעטן איך וויל דא האבן כבוד, איך וויל האבן דעם fame, איך וויל אז אידן זאלן געדענקן וואס איך האב דא געטון אין די פאלאץ מיט אחשורוש, בעט זי מ'זאל נעמען די מגילה מ'זאל עס איבערלייענען יעדע יאר. און אויף דעם טענה'ן שפתי חכמים, עס קען דאך נישט זיין אז אסתר המלכה, די צנועה, די גרויסע אסתר, זי זאל גיין בעטן, איך בעט דיך פאר אלע דורות זאל מען רעדן פון מיר, פון אלע דורות זאל מען מיר געדענקן, דאס קען דאך נישט זיין. נאר האט ער געוואלט זאגן לכאו' מוז דא זיין א printing mistake וואס איז אריינגעקומען דא אין רש"י. מסתמא געווען דא להיות ל מיט א שטרעכל אדער י' ה' פארן אייבערשטנ'ס נאמען, און פאר דעם זאגט ער וואס זי געבעטן איז דא פאר כבוד שמים, ארויסצוברענגען די מורא'דיגע שכוח, די מורא'דיגע דאנקבארקייט וואס כלל ישראל האט צום אייבערשטן, מיט די גרויסע נס וואס באמת איז דא געווען א גזירה פאר כלל ישראל אויסצוהארגעט געווערן, און דא האבן זיי געטון ונהפוך הוא זיי האבן אויסגעהארגעט, זיי האבן געהארגעט די אלע שונאים, צו ארויסברענגען דעם גרויסן נס, לאמיר דאס דערמאנען יעדע יאר, לאמיר דא מאכן א יום טוב, און לאמיר דא גיין לייענען די מגילה מען זאל דאס געדענקען. ושלחו לה, האבן די חכמים צוריק געשיקט צו זי, זיי האבן געטענה'ט, קנאה את מעוררת עלינו לבין האומות. וואס וועט געשען איז, טאמער זעט זיך דא כלל ישראל פרייט זיך, כלל ישראל לייענט איבער די מגילה, מיט וועמען פרייסטו דיך? וואס איז די גרויסע שמחה דא? אה, די מפלה פון די גוים. דאס הייסט דו קומסט זיך דא פרייען מיט אונזערע מפלה, עט עס מעורר זיין א מורא'דיגע קנאה קעגן כלל ישראל. האבן זיי געטענה'ט אפשר איז דאס נישט די ריכטיגע זאך צו טון. שלחה להם האט זי צוריק געשיקט א מעסעדזש און האט געזאגט, כבר כתובה אני על דברי הימים למלכי מדי ופרס. דאס איז נישט קיין סוד, יעדער איינער ווייסט פון דעם, אין די היסטארי איז דאס שוין איינגעשריבן געווארן, דאס הייסט יעדער ווייסט די גרויסע נס וואס איז געשען דא צו כלל ישראל. און די פאקט וואס מיר גייען עס איבערליינען גייט עס נישט קאלע מאכן פאר כלל ישראל, און פאר דעם זאל מען נעמען די מגילה און יעדע יאר דאס איבערליינען און געדענקן און ארויסגעבן דעם גרויסן שבח צום אייבערשטן. זאגט די גמרא ווייטער, רב ורב חנינא ורב יוחנן ורב חביבא מתנו, האבן זיי געלערנט אזא סארט זאך. איז ווי די גמרא האקט אריין, בכלל, זאגט די גמרא פאר מען האט דא דערמאנט די אלע נעמען וואס זיי האבן געזאגט, זאגט די גמרא בכולהו דמועד כל כי האי זוגא חליפי רבי יוחנן ומעלי רבי יונתן. זאלסטו וויסן ווען דו טרעפסט נאר מועד, טרעפסטו די אלע פאר צוזאמען, דאס הייסט דו טרעפסט רבי חנינא, רבי יוחנן, רבי חביבא, מיט רב, טרעפסט זיי אלע צוזאמען, זאלסטו וויסן, נעם ארויס די נאמען רבי יוחנן, און אנשטאטס דעם לייג אריין רבי יונתן. okay, איז לאמיר זען וואס זיי האבן געלערנט מיט זייערע תלמידים. זאגט ער אזוי, שלחה להם אסתר לחכמים, נאך א מעסעדזש האט אסתר געשיקט צו די חכמים און האט געבעטן אזוי, כתבונו לדורות, איך בעט ענק יעצט וואס מען האט אנגענומען טאקע קריאת המגילה זאל ווערן א חלק פון כלל ישראל, בעט איך נאך א זאך, אז דאס זאל אויך ווערן א חלק פון תורה, דאס זאל ווערן א חלק פון כתובים, דאס הייסט ס'איז דא תורה, ס'איז דא נביאים, עס איז דא כתובים, תנך, האט זי געבעטן דאס זאל ווערן א חלק פון די כתבי קודש, זאל דאס ווערן א חלק פון כתובים. שלחו לה, האבן חכמים צוריקגעשיקט א מעסעדזש און האט געזאגט צו זי, איך ווייס נישט מען קען דאס טון, הלא כתבתי לך שלישים, אין פסוק שטייט דארטן אין משלי, אז הלא כתבתי לך שלישים, איך האב דיר געשריבן דריי מאל, די גמרא פארשטאנען, מען רעדט דא פון די מעשה פון עמלק, די מלחמה מיט עמלק שטייט דריי מאל פארשריבן. און אז ס'שטייט קלאר דריי מאל, טייטש איך פון דעם שלישים דריי מאל ולא רבעים, און נישט פיר מאל. אויב דו קומסט מיר זאגן איך דארף דא ליינען די מגילה, קומט אויס אז פיר מאל גיי איך דערמאנען, און פיר מאל שטייט אין תנך די גאנצע מעשה, די גאנצע מלחמה מיט עמלק. און אויב אזוי לכאורה דאס גייט נישט ווייל ס'שטייט שלישים און נישט פיר מאל. און אויף דעם לאמיר דא אויסשמועסן וואס מיינט די דריי מאל. די דריי מאל וואס ס'שטייט איז אין תורה שטייט עס צוויי מאל, איינמאל אין פרשת בשלח שטייט דארטן איינמאל, שפעטער נאכאמאל אין פרשת כי תצא אבער דארטן שטייט עס נאכאמאל. און חוץ דעם שטייט אויך אין נביאים ביי שמואל, וואס דארט די מעשה מיט שאול המלך געדארפט אויסהרג'ענען גאנץ עמלק. איז האבן זיי געטענה'ט, היות אין תנך ווערט עס שוין דערמאנט דריי מאל, און די פסוק זאגט מיר שלישים, ס'הייסט כתבתי לך שלישים דריי מאל האב איך דיר געשריבן, איז אז איך האב עס שוין צוויי מאל אין תורה און איינמאל אין נביאים, קומט אויס אז דריי מאל האב איך שוין, קומסטו יעצט און גייסט מיר צולייגן די מעשה פון פורים, וואס דאס איז דאך אויך די מלחמה מיט עמלק, קום איך אן צו פיר מאל. און דאס שטייט דאך שלשים ולא ריבעים. למעשה, עד שמצאו לו מקרא כתוב בתורה, ביז מ'האט געטראפן נאך א פסוק, וואס די פסוק זאגט אונז, כתוב זאת זכרון בספר. דאס שטייט דארטן אויך ביי עמלק, שטייט אין פסוק ויאמר ה' אל משה, כתוב זאת זכרון בספר, ושים באזני יהושע, כי מחה אמחה זכר עמלק מתחת השמים. און אויף דעם האט די גמרא געטייטשט יעצט די ווערטער כתוב זאת זכרון, און אויף דעם האבן זיי געטייטשט אזוי, כתוב זאת, וואס מיינט עס מה שכתוב כאן ובמשנה תורה, זאת באציט זיך אויפן תורה, וזאת התורה, און פאר דעם, די ביידעס מאל וואס עס שטייט אין די תורה, דאס איז אלעס איינס. און פאר דעם זאלסטו וויסן פרשת בשלח פרשת כי תצא דאס איז איינמאל געשריבן, יא ס'איז טאקע אין צוויי פרשות, אבער ס'איז ביידע אין תורה און פאר דעם זאלסטו וויסן דאס ווערט גערעכנט ווי איינס. זכרון דאס איז נביאים, איז מה שכתוב בנביאים, זכרון באציט זיך אויף נביאים, וואס אין ספר נביאים שטייט דאך טאקע אין שמואל דארטן ווערט דאך דערמאנט די גאנצע מעשה מיט שאול מיט עמלק, און בספר דאס באציט זיך אויף כתובים. און אויב אזוי ווי האב איך ערגעץ אין כתובים ווי זעה איך ווען זיי רעדן פון די גאנצע זאך פון עמלק, און אויף דעם לייג איך דערצו מה שכתוב במגילה, קען מען טאקע נעמען די גאנצע מגילה, מאכן דאס א חלק פון כתובים, און אויב אזוי האב איך עס יעצט דריי מאל. דריי מאל, צוויי מאל אין תורה דאס ווערט גערעכנט ווי איינס, איין מאל אין נביאים אין שמואל, און יעצט נאכאמאל א דריטע מאל אין כתובים און אין מגילה. זאגט די גמרא כדתניא, דאס אין אמת'ן אריין ווי מ'טייטשט אויס דעם פסוק איז א מחלוקת תנאים, ווי מ'האט געלערנט אין די ברייתא, כתוב זאת מה שכתוב כאן, וואס עס שטייט דא אין פרשת בשלח, זכרון מה שכתוב במשנה תורה, זכרון זאגט ער ניין דאס איז אויך אויפן תורה וואס שטייט אין פרשת כי תצא, און בספר מה שכתוב בנביאים, דברי רבי יהושע, אזוי זאגט רבי יהושע, און פאר דעם זאגט רבי יהושע, ווען די פסוק זאגט מיר כתוב זאת זכרון, איז כתוב זאת ביידע גייען פאר תורה, איינמאל פרשת בשלח און איינמאל פרשת כי תצא, און זכרון איז דאס וואס שטייט אין שמואל. און פאר דעם זאגט רבי יהושע, זאלסטו וויסן ווען איך האב דא א מגילה, די מגילה איז נישט קיין חלק פון כתובים, ווייל צולייגן נאך עפעס קען איך נישט. מה שאין כן רבי אליעזר המודעי אומר, רבי אליעזר המודעי זאגט, כתוב זאת, דאס באציט זיך אויף תורה, און פאר דעם זאלסטו וויסן מיינט מען דעם צוויי זאכן, מה שכתוב כאן ובמשנה תורה, וואס שטייט אין פרשת בשלח און פרשת כי תצא, זכרון מה שכתוב בנביאים, זכרון גייט טאקע אויף די מעשה נביאים, אזוי ווי ס'שטייט אין שמואל, די מעשה מיט שאול מיט עמלק, בספר מה שכתוב במגילה, און בספר מיינט דאך כתובים, ווי אין כתובים זעה איך די מעשה מיט עמלק? נערגעץ נישט. מיינט דאס טאקע די מגילה, און פאר דעם האבן זיי גענומען די מגילה, קען מען דאס צולייגן און דאס ווערט א חלק פון תורה, ווערט עס א חלק פון כתובים, און פאר דעם זאלסטו וויסן האט עס עפעס א מורא'דיגע קדושה און א העכערקייט ווי סתם זאל דא זיין די מגילה, ווי רבי יהושע האט עס פארשטאנען. און מ'וועט שוין זען ווי איז דאס געשריבן געווארן פונקטליך וואס ווי ווען, אבער רבי יהושע האט געהאלטן, דו זאלסט זאגן דאס איז ווערט א חלק פון תורה, ווערט א חלק פון תנך, א חלק פון די כתובים, זאגט ער ניין. מה שאין כן דער צווייטער, רבי אלעזר המודעי האט געהאלטן ניין אוודאי. דאס איז א חלק פון כתובים, האט עס א מורא'דיגע קדושה אין זיך. זאגט די גמרא ווייטער, אמר רב יהודה אמר שמואל, אסתר אינה מטמאה את הידיים. איז לאמיר דא מאכן א שטיקל הקדמה אויף בעסער צו פארשטיין וואס טוט זיך דא. יעדער איינער ווייסט וואס איך האב נאר תורה, נביאים, כתובים, אוודאי דא א קדושה אויף דעם. ווען איך האב פירות וואס זענען תרומה, אוודאי דא א קדושה אויף דעם. איז מענטשן פלעגן טראכטן, קוק הער, דאס האט א קדושה, דאס האט א קדושה, די צוויי זאכן לאמיר לייגן אויף איין פלאץ, אויף א פלאץ וואס מ'לייגט אוועק דארטן הייליגע זאכן. און פאר דעם פלעגן מענטשן אוועק לייגן פירות פון תרומה לעבן ספרי קודש. פראבלעם איז נאר געווען, היות ס'איז געווען דארטן פרוכט, דאס הייסט געווען תרומה דארטן, קומען מייזלעך, זיי בייסן אריין אין די פרוכט, חוץ דעם וואס זיי האבן אריינגעביסן אין די פרוכט און קאלע געמאכט די תרומה, האבן זיי אויכעט קאלע געמאכט די ספר קודש. און פון דעם האבן חכמים געזען דא א פראבלעם, מענטשן לייגן עס צוזאמען און דורך דעם קומט אויס א תקלה אז די ספר קודש, תורה, נביאים, כתובים, אז זאכן ווערן דא קאלע פון די מייזלעך. האבן זיי געמאכט א תקנה. זאלסטו וויסן, דיין ספר ווערט טמא. האט, ס'איז קדוש, אוודאי א מורא'דיגע הייליגע זאך, אבער דו כאפסט עס אן דיינע הענט ווערן טמא. און פון דעם אז דו גייסט יעצט אנרירן תרומה, די תרומה וועט ווערן טמא. און נאכדעם די מינוט וואס די מענטש האט געכאפט איין מינוט, די צוויי זאכן ליגן אזוי נאנט איינס צום צווייטן, און עס מאכט זייער לייכט אז מיין תרומה זאל ווערן טמא, איז פארשטייט זיך האט יעדער אוועקגעלייגט, תרומה גייט אויף איין זייט, ספר קודש אויף א צווייטע זייט, לאמיר זיי נישט לייגן צוזאמען. איז די פראבלעם פון די מייזלעך, מיט דעם זענען זיי פטור געווארן. און אויף דעם זאגט יעצט די גמרא, אמר רב יהודה אמר שמואל, זאגט רב יהודה אמר שמואל, אסתר אינה מטמאה את הידיים, אסתר דאס נישט מטמא את הידיים, דאס הייסט ווען איך האב א מגילת אסתר לעבן די פרוכט, נישט קיין שום פראבלעם איך האב אנגעכאפט דאס שפעטער דאס נישט קיין שום פראבלעם. און אויף דעם טענה'ט די גמרא למימרא דסבר שמואל, אסתר לאו ברוח הקודש נאמרה. דאס הייסט די גמרא האט פארשטאנען דו זאגסט מיר אזא זאך אז ס'ווערט נישט טמא, דאס מיינט עס איז נישט מטמא את הידיים, דאס מיינט אז דאס איז נישט קיין חלק פון כתובים, דאס מיינט אז עס איז נישט געווארן געשריבן ברוח הקודש. און פאר דעם פרעגט די גמרא, איז דאס טאקע שיטת שמואל? והאמר שמואל, מען זעט דאך שפעטער, מען זעט ביים סוף פון עמוד שמואל, וואס ער האט קלאר געהאלטן, אסתר ברוח הקודש נאמרה. אוודאי די טעקסט פון אסתר איז אוודאי יא געווען ברוח הקודש געגעבן, און אויב אזוי אז ס'איז געווען ברוח הקודש, ווי קענסטו מיר אליינס קומען זאגן אז ס'נישט מטמא את הידיים? וואס דאך א חלק פון כתובים, ס'דאך ברוח הקודש נאמרה. און אויף דעם ענטפערט די גמרא, נאמרה לקרות ולא נאמרה ליכתב. ולא נאמרה לכתוב. דאס הייסט ער זאגט אזוי, ביסט גערעכט טאקע די טעקסט די אותיות די ווערטער אוודאי איז איז אלעס ברוח הקודש. דאס הייסט נישט סתם די מחשבה וואס מרדכי מיט אסתר האבן דא מחליט געווען צו פארשרייבן האבן דא פארשריבן. ס'איז אלעס געווען אוודאי ברוח הקודש. און ברוח הקודש האט מען דאס אויך איבערגעגעבן פאר כלל ישראל אז מען דארף דאס פארציילן מען דארף רעדן מען דארף איבערזאגן דעם טעקסט אויף פורים. ווי דער חתם סופר זאגט אפשר, מ'דארף סתם פארציילן די גאנצע מעשה, הייסט אדורכגיין אזוי ווי סיפור יציאת מצרים, איז נישט דא קיין פונקטליכע טעקסט וואס איך מוז זאגן, איז דא קען זיין איז אויך נישט געגעבן געווארן קיין פונקטליכע טעקסט. אבער ולא נאמרה לכתוב. וואס ס'מיינט אבער נאך מער ארויסצוברענגען איז, צו ווערן פארשריבן, צו מאכן א מגילה דערפון, צו ווערן א דאקומענט, דאס איז קיינמאל נישט געווען קיין ציווי אויף דעם. און אויב אזוי ווערט עס נישט קיין חלק פון כתובים. אוודאי די טעקסט איז געווארן געגעבן געווארן, דאס איז אלעס אוודאי רוח הקודש. נאר פארשרייבן אויף א דאקומענט, מאכן פון דעם אז דאס זאל זיין שפעטער כתובים, א חלק פון תורה, אויף דעם איז דאס נישט געגעבן געווארן. און נאר דאס האט ער געמיינט. און אויף דעם פרעגט די גמרא מיתיבי, לאמיר דיר פרעגן א קשיא. איך וועל דיר ברענגען א ברייתא. ר' מאיר אומר, ר' מאיר זאגט, קהלת אינו מטמא את הידיים. קהלת, וואס שלמה המלך האט געשריבן, זאלסטו וויסן דאס איז נישט מטמא את הידיים, דאס איז נישט קיין חלק פון כתובים, און מחלוקת בשיר השירים. ס'איז דא א מחלוקת בית שמאי בית הלל וואס די הלכה איז ביי שיר השירים. רבי יוסי אומר, רבי יוסי זאגט ניין, נישט דאס איז די מחלוקת, האסט פאלש פארשטאנען. שיר השירים מטמא את הידיים. שיר השירים אוודאי דאס איז יא א חלק פון תורה, אוודאי דאס איז יא מטמא את הידיים, יעדער איינער איז מסכים. און מחלוקת בקהלת. די מחלוקת איז נאר געווען ביי קהלת, איז דאס יא מטמא דאס נישט מטמא. רבי שמעון אומר, קהלת מקילי בית שמאי ומחמרי בית הלל. רבי שמעון געהאלטן קהלת, אויף דעם האט בית הלל, בית שמאי זייער מיקל געווען, נארמאל בית שמאי איז דאך דער וואס איז מחמיר, דא גראדע ביי קהלת האבן זיי מיקל געווען, ומחמרי בית הלל, און בית הלל זענען די וואס האבן דא מחמיר געווען. אבער יעצט קומט די עיקר. זאגט רבי שמעון זאלסטו וויסן אבער, אבל רות, ושיר השירים, ואסתר, מטמאין את הידיים. זאלסטו אבער וויסן, רות, שיר השירים, און די עיקר וואס איך וויל דיר ארויסברענגען דא אסתר, איז אלעס מטמאין את הידיים. וואס מיינט ס'איז מטמא את הידיים? ס'מיינט דאס איז א חלק פון כתובים. האב איך דא די תנא ר' שמעון, וואס לכאורה די אנדערע זענען אויך מסכים, זיי קריגן זיך בכלל נישט פון דעם, זיי רעדן נישט פון דעם בכלל. הייסט לכאורה איז יעדער איינער מסכים אז אסתר איז א חלק פון תורה, ס'איז מטמא את הידיים, ס'איז א חלק פון כתובים. און אויב אזוי ווי קענסטו מיר שמואל, ביסט דאך נאר אן אמורא, קומסטו מיר זאגן, זאלסטו וויסן ס'איז נישט מטמא את הידיים, ס'איז נישט קיין חלק פון כתובים, דא זע איך דאך אז ס'איז יא א חלק פון כתובים. און אויף דעם ענטפערט די גמרא, ביסט גערעכט, ביסט גערעכט, ס'שטימט טאקע נישט, שמואל קלאפט טאקע נישט. אבער זאלסטו וויסן הוא דאמר כרבי יהושע שמואל האט געהאט א אנדערע טענה וואס אויף אים האט ער זיך פארלאזט. רבי יהושע, רבי יהושע וואס מ'האט שוין פריער געברענגט, כתוב זאת, האט ער דאך געהאלטן כתוב זאת גייט צו זאגן כתוב, מ'גייט אויפן ערשטע חלק אין תורה, זאת גייט אויף נאכמאל וואס שטייט אין די תורה, און אויב אזוי האב איך נאר איבריג בספר וואס מיינט ספר שמואל, קען איך נישט צולייגן די מגילה, קומט אויס די תורה זאגט מיר דריי מאל און נישט קיין פערדע מאל. און אויב אזוי קומט ארויס לפי רבי יהושע, ער איז דאך א תנא, ער האט דאך אויך געהאלטן אז דאס איז נישט קיין חלק פון כתובים, ווייל איך קען נישט א פערדע מאל צושרייבן א חלק פון די מעשה, אדער נאכמאל דערמאנען די מעשה פון עמלק א פערדע מאל, און אויב אזוי קומט אויס, שמואל וואס זאגט דא אויך די זעלבע זאך, אז ניין זאלסטו וויסן דאס איז נישט קיין חלק פון כתובים, האט ער געהאלטן אזוי ווי רבי יהושע. זאגט די גמרא, תניא רבי שמעון בן מנסיא אומר, קהלת אינו מטמא את הידיים, מען האט פריער דערמאנט פון קהלת, זאגט ער זאלסטו וויסן, זאגט רבי שמעון בן מנסיא, קהלת וואס שלמה המלך האט געשריבן, דאס איז נישט קיין חלק פון כתובים, און פאר דעם אינו מטמא את הידיים, מפני שחכמתו של שלמה היא, דאס איז סך הכל די חכמה פון שלמה המלך. די גמרא פארשטאנען וואס הייסט חכמה פון שלמה המלך, דאס איז נישט ברוח הקודש אז אזוי מוז דאס זיין, ס'איז זיין חכמה ארויסגעברענגט, און פאר דעם איז דאס נישט קיין חלק פון כתובים. אמרו לו האבן זיי געזאגט צו רבי שמעון בן מנסיא, וכי בלבד וכי זו בלבד אמר? פארשטיי נישט, איז דאס די איינציגסטע זאך וואס שלמה המלך האט געזאגט? והלא כבר נאמר, וידבר שלושת אלפים משל, שלמה המלך האט געזאגט 3000 משלים, און זעסט דאך אין קהלת ווערט נישט דערמאנט אלעס, און אויב אזוי פרעג איך דיר, אז דו ווילסט מיר זאגן קהלת איז סתם זיין אייגענע סברה, זיינע אייגענע זאכן וואס ער האט געוואלט פארציילן, מוז דאך זיין אז אלעס שטייט דארטן אינעווייניג. ווען ער האט געזאגט 3000 זאכן און נאר עטליכע זאכן פון דעם זענען אויפגעציילט אין קהלת, מיינט דאס דאס ליגט דא דווקא אינעווייניג, ווייל דאס האט עפעס א מורא'דיגע חשיבות, דאס איז א חלק פון תורה, דאס איז א חלק פון כתובים. און אויב אזוי איז דאס נישט פשט אז ס'איז סתם גארנישט ס'איז זיין אייגענע חכמה, זיין אייגענע מחשבות, ניין, ער האט געהאט אסאך מער ווי דאס, און אז נאר דאס ליגט דא אינעווייניג, מוז דאך זיין וואס ליגט דא אינעווייניג איז חשוב, און נאר דאס איז קהלת, און נאר דאס אויב אזוי איז א חלק פון תורה. ואומר, און נאך א פסוק שטייט אין משלי, אל תוסף על דבריו. האט די גמרא נישט פארשטאנען וואס מיינט צו זאגן אז שלמה המלך זאגט דא גיי נישט צולייגן, און אויף דעם פרעגט די גמרא מאי ואומר וואס דארף איך דא האבן די עקסטערע? האסט מיר שוין געזאגט א גוטע point, ער האט געזאגט 3000 זאכן שטייט נאר עטליך, מיינט די דריי פון די 3000 האט ער אויסגעזוכט דווקא די זאכן ווייל דאס האט א קדושה אויף זיך, דאס איז עפעס שפעציעל. וכי תימא אויף דעם זאגט די גמרא יא, איך וועל דיר ברענגען נאך עפעס א שטיקל צו מיין ראיה, ווייל וכי תימא וועסטו וועלן אפפרעגן מיין ערשטע ראיה, ואמימר טובא אמר דאי בעי איכתיב ודאי בעי לא איכתיב, קען זיין, ווייסט וואס ער האט טאקע געזאגט 3000 זאכן, אבער נישט יעדע זאך איז געווארן פארשריבן, דאס האט ער מחליט געווען יא, דאס האט ער מחליט געווען נישט, אז ס'נישט דא עפעס א מורא'דיגע סיבה, אז דו ווילסט מיך קומען אפפרעגן, ווילסט מיך challenge ען און זאגן יא, ער האט טאקע געזאגט אסאך מער, נישט אלעס האט ער פארשריבן, פארוואס דאס האט אים יא געשמעקט דאס האט אים נישט געשמעקט, אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן תא שמע, אל תוסף על דבריו, שלמה המלך האט געזאגט, וואס באמת גייט עס אויפן אייבערשטן, האט די גמרא טייטשט אויף שלמה המלך, און ער זאגט, גיי מיר נישט צולייגן, וואס איך האב דא געשריבן איז דווקא און נאר דאס זאל דא שטיין און גארנישט מער. פארוואס דווקא דאס? פארוואס נישט אנדערע זאכן? תירוץ איז ווייל דאס האט א מורא'דיגע חשיבות אויף זיך, דאס האט עפעס א גדלות אין זיך, א קדושה אין זיך, און פאר דעם זאלסטו וויסן, דאס איז דווקא א חלק פון קהלת און נישט עפעס אנדערש, ווייל דאס האט א קדושה, דאס איז א חלק פון כתובים, און נישט קיין צווייטע זאך. זאגט די גמרא יעצט ווייטער, תניא רבי אליעזר אומר, מ'האט געהאט שמועס דא, געהאט געהאט א מחלוקת, וואס איז די הלכה לגבי אסתר, מגילת אסתר, איז דאס יא כתובים נישט קיין כתובים, זאגט די גמרא אזוי, תניא רבי אליעזר אומר רבי אליעזר געזאגט, אוודאי אסתר ברוח הקודש נאמרה, אסתר, מגילת אסתר, אוודאי געשריבן געווארן מיט רוח הקודש, שנאמר, איך וועל אויפווייזן, ווייל אין פסוק שטייט, ויאמר המן בלבו, המן זאגט ביי זיך אין הארץ, ווער קען וויסן וואס טוט זיך ביי המן אין הארצן? אלא מאי עס איז געווארן געשריבן מיט רוח הקודש, און פאר דעם האט ער געקענט שרייבן ויאמר המן בלבו. רבי עקיבא אומר, אסתר ברוח הקודש נאמרה, רבי עקיבא זאגט איך וועל ברענגען א צווייטע ראיה, זאלסטו וויסן אוודאי, מגילת אסתר איז געווארן געשריבן מיט רוח הקודש, שנאמר, ותהי אסתר נושאת חן בכל בעיני כל רואיה. אז אסתר המלכה האט עפעס א מורא'דיגע חן, יעדער וואס האט זי געזען האט זי געהאלטן אה דאס איז א לאנדס, זי קומט פון מיין לאנד, און ס'איז די זעלבע מדינה, הייסט ער געהאט געפיל שפירט עפעס א נאנטשאפט צו זי. איז ווייטער ווי קען איך וויסן וואס יעדער האט געפירט? אלא מאי ס'איז געווארן געשריבן ברוח הקודש. ר' מאיר אומר ר' מאיר געבט נאך א תירוץ און ער זאגט, איך האלט אויך אוודאי ס'איז געווארן געשריבן אסתר ברוח הקודש נאמרה, ווי שטייט אין פסוק שנאמר ויוודע הדבר למרדכי, די מעשה מיט בגתן ותרש. קיינער נישט געווען דארט און די גמרא פארשטאנען, נו אויב אזוי, ווי ווייסט מרדכי דערפון? אה, אוודאי ס'מוז דאך זיין געהאט רוח הקודש, האט געהאט רוח הקודש האט ער געוואוסט פון די מעשה האט עס קענען פארשרייבן אין מגילה. איז למעשה די יערות דבש ברענגט שוין אויס א שיינע חלק און ער זאגט, פיין, מיר זעען נאך אנדערע פסוקים, ס'איז דאך קלאר אז מרדכי אליינס ער האט דאך אוודאי יא געהאט רוח הקודש, פון דעם איז דאך נישט קיין שאלה. אסתר האט געהאט רוח הקודש. עס קען דאך זיין אז די שרייבער, ער האט געהאט רוח הקודש, האט למשל דא מרדכי געוואוסט, אה, דאס איז געווען די מעשה מיט בגתן ותרש, אלס רוח הקודש האט ער דאס געוואוסט. אבער צו זאגן אז די גאנצע מגילה איז דאס א ראיה, די מגילה איז געווארן געשריבן מיט רוח הקודש, וואס איז די ראיה? יא, מרדכי האט געהאט רוח הקודש, האט ער געוואוסט די מעשה פון בגתן ותרש. אבער דאס מיינט נישט אז די גאנצע מגילה, און אזוי אלע אנדערע פסוקים אויכעט, קען זיין דער שרייבער האט געהאט מיט רוח הקודש, האט ער דאס געוואוסט האט ער עס פארשריבן אין די מגילה, אבער נישט אז די גאנצע מגילה יעדע זאך וואס שטייט איז איבערגעגעבן געווארן ברוח הקודש. און אויף דעם זאגט ער א זייער שיינע זאך. אז ווען מרדכי זאל האבן רוח הקודש און ער זאל שרייבן די מגילה ויוודע הדבר למרדכי, פשט שרייבט אויף זיך איך האב רוח הקודש, און פארדעם האב איך געוואוסט פון דעם. א מענטש וואס האט רוח הקודש גייט קיינמאל נישט זאגן אויף זיך איך האב רוח הקודש. און פארדעם ווען אין פסוק אין מגילה שטייט יא ויוודע הדבר למרדכי, איז עס פשט דער אייבערשטער האט געהאט געבן געבן א ציווי אזוי זאלסטו שרייבן אין די מגילה. די טעקסט וויל איך זאלסט האבן אינעווייניג. און פארדעם דאס איז די ראיה אז די גאנצע מגילה איז געגעבן געווארן און געשריבן געווארן ברוח הקודש. רבי יוסי בן דרמסקס אומר ברענגט נאך א פסוק, נאך א ראיה, זאגט ער אויך אסתר ברוח הקודש נאמרה, שנאמר בביזה לא שלחו את ידם, נאכדעם וואס מ'האט געמאכט די מלחמה מיט די גוים האבן זיי גארנישט צוגענומען פון זיי, ווי ווייסט מען קיינער האט נישט גענומען, אלא מאי עס איז ברוח הקודש. אמר שמואל זאגט שמואל, יהבו התם, דאס איז שמואל וואס איך האב שוין פריער דערמאנט. זאגט שמואל אז איך וואלט געווען דארטן צווישן די תנאים, הוה אמינא מילתא דעדיפא מכולהו וואלט איך געברענגט די בעסטע ראיה פון יעדעם איינעם. שנאמר וואס עס שטייט אין פסוק, קיימו וקיבלו. אין די פסוק שטייט דאך, קיימו וקיבלו היהודים, וואס האבן זיי מקבל געווען? צו מאכן דעם גאנצן יום טוב. וואס די פסוק זאגט אונז קיימו וקיבלו היהודים עליהם ועל זרעם, ועל כל הנלווים אליהם ולא יעבור להיות עושים בשני הימים האלה ככתבם וכזמנם בכל שנה ושנה. און אויף דעם זאגט ער, וואס מיינט קיימו וקיבלו? קיימו למעלה מה שקיבלו למטה, אויבן אין הימל האט מען אנגענומען אז מען גייט דא מאכן פורים יעדע יאר, מען גייט איבערליינען די מגילה יעדע יאר, מען גייט זיך פרייען יעדע יאר, אין הימל האט מען אנגענומען דעם פסק בית דין וואס מען האט דא מחליט געווען אויף אונזערע וועלט, האט מען בשמים האט מען מסכים געווען צו דעם. און אויף דעם זאגט שמואל ווי קען איך וויסן וואס טוט זיך אין שמים? אלא מאי איז געווארן געשריבן ברוח הקודש, האסטו נאך א ראיה, און האט ער געהאלטן דאס איז די בעסטע ראיה פון יעדעם איינעם. אמר רבא זאגט רבא לכולהו אית להו פירכא. שמואל זאגט א גוטן point און זאלסטו וויסן, פאר די אלע אנדערע ראיות וואס מ'האט געברענגט ביז אהער קען איך אפפרעגן. לבר משמואל. חוץ פון שמואל'ס ראיה דלית ליה פירכא דאס קען איך נישט אפפרעגן. און ער גייט אדורך, זאגט אזוי, דרבי אליעזר. דאס רבי אליעזר זאגט, ויאמר המן בלבו. זעהסטו דאך ראיה המן זאגט צו זיך אין הארץ, ווי ווייסטו, אלא מאי מוז זיין ברוח הקודש. און אויף דעם זאגט ער ניין, סברא היא, דלא הוי איניש דחשיבא למלכא כוותיה. איך מוז נישט זיין אז דאס איז געקומען פון רוח הקודש. נאר דער שרייבער האט פארשטאנען אז המן האט געטראכט ביי זיך, אדער געוואוסט ביי זיך, פון די אפיצירן, פון דער וואס דרייט זיך דא ביי די קעניגרייך בין איך דער העכסטער בין איך דער גרעסטער. און אויב אזוי, אז דו קומסט מיר דא פרעגן פאר וועם זאל איך דא עפעס מאכן א טובה, אז אז אחשוורוש ליגט דא אין בעט און ער קען נישט איינשלאפן, און ער רופט אריין המן און פרעגט אים איך דארף דא עפעס איינעם אפצאלן, איך וויל דא עפעס איינעם טון א טובה, וועם קען ער נאר מיינען? מיינט ער דאך זיך. והאי כי קא מפשט, והאי כי קא מפיש טובא, ואמר אדעתא נפשיה קאמר. דו זעסט דאך פון דעם אליינס, וואס ער האט שפעטער געענטפערט צו אחשורוש און געזאגט, לאז מיר ברענגען די קליידער פונעם קעניג, לאז מיר ברענגען די סוס פונעם קעניג, לאז מיר ברענגען די קרוין פונעם קעניג, פשט ער האט פארשטאנען דא רעדט מען פונעם שפיץ שפיץ אין די מלכות, און אים וויל דער קעניג מכבד זיין. ווער קען דאס זיין ווען נישט זיך ווען נישט המן זיך אליינס? און פאר דעם מוז נישט זיין קיין ראיה פון דעם אז ס'איז געווארן געשריבן רוח הקודש. נאר דו זעסט פון דעם וואס ער האט געאפערט, וואס דו זעסט וואס זיין מחשבה איז געווען, וואס מוז די באלוינונג זאל זיין פאר יענעם מענטש, האט ער, המן, פארשטאנען דאס רעדט מען פונעם העכסטן מדריגה, מוז דאך זיין איך בין דער גרעסטער, אויב אזוי זאל מען טון אלעס. מילא מוז נישט זיין אז דאס איז געווען דורך רוח הקודש. דער רבי עקיבא, דער רבי עקיבא וואס רבי עקיבא האט פריער געזאגט אז אסתר איז נושאת חן, זאגט די גמרא דילמא כרבי אלעזר, דאמר, מלמד שכל אחד ואחד נזדמן לו קימתו. די ווארט פארוואס זי האט געטראפן חן איז, ווייל יעדער האט פארשטאנען, מען האט דאך נישט געוואוסט פון וואו זי קומט, מען האט דאך נישט געלאזט איר זאגן פון וואו וועלכע אומה זי קומט, האט יעדער געמיינט אה, זי איז א לאנדסמאן פון מיך, זי קומט פון די זעלבע מדינה, האבן זיי געהאט א שטיקל חן צו זיך. ווייטער, דאס איז געווען א פשוט א נאטורליכע זאך, אבער מוז נישט זיין כאילו מען דארף נישט האבן קיין רוח הקודש דאס אויסצוכאפן. והא דר' מאיר, וואס ר' מאיר געזאגט אז דארטן די אז ויודע הדבר למרדכי בגתן ותרש, זאגט די גמרא דילמא כרבי חייא בר אבא, דאמר בגתן ותרש שני תרשייים היו, זענען געווען צוויי מענטשן פון תרשייים, און מרדכי וויבאלד געווען א חלק פון סנהדרין האט ער געקענט אלע שפראכן האט ער פארשטאנען וואס זיי האבן גערעדט האט ער איבערגעהערט האט אונטערגעהערט און פאר דעם האט ער געוואוסט די גאנצע מעשה, ווייטער מיט רוח הקודש מוז עס נישט האבן קיין שייכות. והא דרבי יוסי בר דמסקוס, רבי יוסי בר דמסקוס וואס ער האט געהאלטן בביזה לא שלחו את ידם, ווי האבן זיי געוואוסט? זאגט די גמרא יא, דילמא פריסתקיה שדרו, אפשר האט מען געשיקט א בריוו, א שליח, דאס הייסט צו זאגן, אפשר האט מען באקומען עפעס א message איבערצוגעבן פאר אחשורוש זאלסט וויסן, מען האט אויסגעהארגעט אבער קיינער האט נישט גענומען. ווייטער צו ברענגען א ראיה פון דא, דאס האסט נישט קיין ראיה אז ס'איז געווען דווקא דורך רוח הקודש, נאר דשמואל ודאי לית ליה פירכא, נאר שמואל וואס זאגט מען ווייסט וואס טוט זיך אין הימל, קיימו וקיבלו היהודים, ווי ווייסט וואס טוט זיך אויבן אין הימל? דאס קען דאך נאר זיין דורך רוח הקודש, פאר דעם מוז זיין אז שמואל'ס קען מען נישט אפפרעגן. אמר רבא זאגט רבא, היינו דאמרי אינשי, דאס איז וואס מענטשן זאגן אזוי, מענטשן געבן אזא שפריכווארט און זאגן אזוי, טבא חדא פלפלתא חריפתא, ס'איז בעסער איין שארפע פעפער, ממילי צני קרי, ווי סתם א גאנצע basket פול מיט melons. דאס הייסט, איין זאך וואס טויגט, א solid זאך, דאס איז אסאך בעסער ווי אסאך זאכן וואס זענען ווייניגער גוט. רבי יוסף אמר הכי, רבי יוסף זאגט איך וועל דיר ברענגען א צווייטן פסוק, וימי הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים, די פסוק זאגט אונז אז די טעג פון פורים לא יעברו מתוך היהודים, ס'וועט נישט אוועק גיין פון כלל ישראל. און אויף דעם פרעג איך דיר ווי ווייסטו? אפשר יא? אלא מאי ס'איז געווארן געשריבן ברוח הקודש. רב נחמן בר יצחק אמר הכי, וזכרם לא יסוף מזרעם. ווי ווייסטו? זכרם לא יסוף מזרעם? ווי ווייסטו? אלא מאי ס'איז געווען ברוח הקודש. איז ער האט נישט געהאלטן ולא יעבור מתוך היהודים, האט ער געטייטשט אפשר נאר פאר די מענטשן פון יענעם דור וואס האבן מיטגעלעבט דעם נס, זיי וועלן נישט פארגעסן, אבער דאס וואס איך זאגט וזכר לא יסור מזרעם פאר די קינדער אייניקלעך פאר קיינמאל נישט וועט נישט פארגעסן, אה, ווי קען איך שרייבן אזא זאך? אלא מאי מוז דאך זיין ס'געווען ברוח הקודש, ברענגט ער דיר נאך א ראיה זאלסט וויסן, מגילת אסתר איז געשריבן געווארן ברוח הקודש.